Sangrong salo swmai tangkha Tripura hasteni kwtal hastepha Indrasena Reddy Nallu. A salo Raj Bhavan-o bono swmai tang rwkha Tripura High Court ni Chief Justice Aparesh Kumar. Manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha no khobwi montri sobhani kubun MLA tei montri rok. I, I, Indrasena Reddy Nallu, do swear in the name of God that I will faithfully discharge the functions of the Governor of Tripura and will to the best of my ability preserve, protect and defend the Constitution and the law, and that I will devote myself to the service and well-being of the people of Tripura. Srang salo hasteo phaiwi sokphaimani yagulo Sangrong salo Tripura hasteni philnwichi hastepha wngwi swmai tangkha Indrasena Reddy Nallu. A salo Raj Bhavan-o bono swmai tang rwkha Tripura High Court ni Chief Justice Aparesh Kumar. Satyadeo Narayan Arya ni achukthaio Tripura hasteni hastepha swnamjakmani bono. Indrasena Reddy Nallu Telangana hasteni senior leader tongmani. Hastepha Indrasena Reddy Nallu swmai tangmani pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, montri Bikash Debbarma, montri Sushanta Chowdhury, montri Pranojit Singha Roy, montri Santanu Chakma, montri Tinku Roy, AMC ni Mayor Deepak Majumdar, BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, haste tangphangjwk Papia Dotto, CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury tei MLA Swapna Debbarma a kosong. Friends, I wish to thank the President of India, His Excellency, responding, reposing the responsibility of Tripura Governor, and I will see my best for the development of Tripura, and I want to bring the transparency, empowerment and accountability. With this, with the local government, Chief Minister Manik Saha, with him, with his cooperation, I will see my best the development of Tripura and Tripura people. I will meet you again for interaction and press conference. Today I want to tell the same thing. Thank you. Reposing the responsibility of Tripura Governor, and I will see my best for the development of Tripura, and I want to bring the transparency, empowerment and accountability. With this, with the local government, Chief Minister Manik Saha, with him, with his cooperation, I will see my best the development of Tripura and Tripura people. I will meet you again for interaction and press conference. Today I want to tell the same thing. Thank you. Retire wngmani yagulo Patna ni sak sakni tongthai nogo kiphilwi thangkha swkangni hastepha Satyadev Narayan Arya. Tripura hasteni slai swkangbo Haryana hasteni hastepha wngwi phaijak hasteni kwcham hastepha Satyadev Narayan Arya. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. গত বছরের ন্যায় দুর্গোৎসবের সমাপনে আগরতলার প্যারাডাইস চৌমুহনীস্থিত সিটি সেন্টারের সম্মুখে আগামী 26 অক্টোবর বিকেল 5টায় মায়ের গমন অনুষ্ঠানের সূচনা হবে। এই কার্নিভালের উদ্বোধক ও প্রধান অতিথি হিসেবে উপস্থিত থাকবেন রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডাক্তার মানিক সাহা। এই অনুষ্ঠানে আপনাদের সকলের সাদর আমন্ত্রণ। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত।